Oke, kali ini kita mau upgrade laptop HP ProBook. Ini laptop HP ProBook tipenya ProBook 430G1. Ini kita upgrade, ini RAM 8GB dan ini SSD. Yuk, bagaimana ceritanya? Pertama-tama kita buka baut yang sebelah sini, terus baut sebelah sini. Kalau sudah, ini covernya ditarik ke belakang. Nah, sini ada dua slot, ini untuk SSD M SATA nya dan ini slot di RAM yang kosong. RAM 4GB saya tambah jadi 8GB lagi, satu keping tuh 8GB. Cara pasangnya gini, dilihat ini apa, ada sekatnya, ini dimasukin gini aja terus ditekan. Nah, ini di upgrade karena ini 4GB, terus saya kasih Windows 11 ternyata berat, walaupun sudah pakai SSD dari tim grup CX berapa ya, lupa saya, pokoknya CX 256 ukurannya. Terus ini saya tambah storage lagi, ini merek Kaizen 128. Ini yang model panjang, ini bisa dipotong, ini apanya, pembatasnya ini bisa form factor 2280 sampai sini 2248 yang paling pendek, 2260 yang di tengah-tengah ini. Berhubung punya sini pendek kan gini ceritanya, kalau dipasang gini. Nah, berarti yang ukurannya yang paling pendek ini. Yuk kita patahin ini ya. Ini SSD nya, cara motongnya ya ini, ingat ada garisnya ini. Cuman performanya agak lambat karena free space RAM-nya itu dari 4GB tinggal 800 MB aja. Yuk kita cek di CPU Z untuk RAM-nya. Memori kebaca bener ya, itu jadi 12GB. PD-nya ini yang 4GB bawaan Hynix. Terus ini yang slot 2 8GB Hynix juga sama. Speed memorinya 800 MHz alias 1600, mantap. Terus kita lihat SSD nya. Yuk, ini kebaca. Ini karena udah saya format tadi malam sih, kemarin saya format di PC. Ini kita tes, ini untuk ngetes RAM. Ntar terus kita lihat SSD nya di Sentinel.
Nih kita lihat nama SSD nya itu KZ128 sempurna health. Ini belum nyala, 0 jam 0 hari. Suhunya 30 derajat nih, kebaca controller suhunya. Cek bana mantap. Ini kita coba RAM-nya pakai yang 128K. Oke, kita start. Ini untuk ngetes RAM-nya ada rusak enggak. Ini sudah looping dia Super Pi-nya. Yuk beres dalam 5 detik untuk ngitung 120K. Yuk mantap, RAM-nya aman. Sekarang SSD-nya kita tes. Ini kita ganti drive-nya ke drive E yang baru, kita tes. Yuk. Ya ini masih proses benchmark speednya dari SSD, dan ini penampakannya SSD nya ada nyala lampu LED merahnya tuh.